Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurop kan mga tataramo nin Diyos asin pagtaonin giya sa mga tao kung paano mas mapapakusog asin mapapararom ang pagtubod sa mahal na Diyos. Ngunya na Semana Santa, Lunes Santo, dangugunyato ang reflection ni Most Reverend Joel Z. Bailon Didi, Bishop of Legazpi. Mga tugang, minalaog po kita ngunyan sa pinakaimportanting semana kan buhay niya to nin pagtubod. Kan sa tuyang buhay liturhikal sa simbahan, asin ini po ang Semana Santa. Tulong bagay po ang gusto kong ihira sa Indo sa tuyang paghurup-hurup kan Semana Santang ini. Tulong kabtang ano po. Ang inot po na gusto kong imbitaran ka mo paghurup-hurupan tayo po ang manungod sa misteryo na inaapod tang misteryo Pascual na iyo po ang pinakasumaryo ang kabilugan kaining mga aldaw na sa tuyang linalaugan mo niya ng Semana Santa. Sa madaling pagtaram siguro po ang misteryo Pascual, iyo po itong pagdusay ni Jesus kan sa iyang sadiri duman sa krus, ang sa iyang pagkagadan, asin ang sa iyang pagkabuhay liwat. Deta po paglingawan na ang misteryong ini di ay nagtapos sa krus, kundi nagtatapos ini sa pagkabuhay liwatin sa tong kagurangnan. Kaya, natata nangyari ini, ano ang dahilan kung natata nagadan si Jesus sa krus, kung natata kay puwan siyang magdusay kan sa iyang sadiri? Siguro po, mahihiling ta ini kung babalikan ta ang rason kan sa tuyang pagiging aki kan Diyos, kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo naging aki kan Diyos. Ito pong pigsasabi niya tong inkarnasyon o ang pagiging tao kan aki kan Diyos. Sa Ebanghelyo ni Juan, sabi po duman sa kapinunan ang tataramon, asin ang tataramon kaiba kan Diyos, asin ang tataramon Diyos. Asin ining tataramon ini sa pagpadagos niya po kan paghurup-hurup sa inot na kapitulo kan siyang ebanghelyo, sasabihin niya asin ang tataramon na ni tao, asin nakisumaro sa sato. Pero natata naging tao o nani tao ang tataramon kan Diyos. O ang tataramon kan Diyos na ini na sinasabi ni San Juan sa iyang ebanghelyo, dahil iba kundi si Jesucristo. Siguro po, masasabutan ta ini kung natatalaging tao si Jesus ang aki kan Diyos, kung babalikan ta ang kamugtakan kan tao, kamugtakan nin pagkadai, pagkauripon, kamugtakan nin kagadanan. Bako po ini ang original na plano kan Diyos. Kan linalang niya ang tao, linalang niya na maging arog sa saya, kabaing tangani po ang guys. Linalang kitang kabaing kan Diyos. Kung gustong sabihin, kan linalang niya kitang daining katapusan ang sa tong buhay. Makikisumaro kita sa sayang kamurawayan, sa sayang karahayan, sa sayang pagkamuot, sa sayang kagayunan. Asin ini, itinao niya sa sato duman sa hardin kan Eden. Iyo po ang original na plano kan Diyos. Alagad, tinalikodan ni kan tao, kan nagpadagkas siya sa tentasyon kan demonyo. Aram ta po yan. Familiar kita kan istorya ni Adan as Eva, ang satong inot na mga magurang. Sa paagi kan istoryang ini, ipinasabot po sa satuya na ang tao nagkasala, nagtalikod sa pakikipagtipan niya sa kagurangnan, kung kaya duminatong ang kagadanan. Binayaan ta ang ginikanan kan buhay, siyempre, nawaraan buhay na ini, natapos. Alagad ay kita pinabayaan kan kagurangnan. Duman po mismo sa hardin na ito ipinangako niya ki Adan asin ki Eva sa paagi kan pakihuro niya duman sa halas na sabi niya, papag-iwalon ko an sa imong banhi asin ang banhi kan babae, rurunuto niya an sa imong payo asin titikibon mo an sa iyang buol. Sa tataramo pong ini, sinabi kan promesang ininin kagurangnan na dadaugon
kan katanusan ang demonyo, ang karatan, asin ibabalik sa tao ang buhay na nawara niya. Mga tugang, sa paglihis kan panahon, nakipagtipan ang kagurangnan sa tao, tangani utubon niya ining pangakong ini. Nakipagtipan siya kay Abraham, ang inat na tao na sigun sa satuyang tradisyon, ang inot na tawong pinakiurunan nin kagurangnan, nagpahayag ang Diyos kay Abraham. Pero itong pakikipagtipan na ito ni Abraham natapos ito. Kaya nagkaigwanin bagong tipan na ini nangyari sa panahon ni Noe. Kan ini tinaawanin kagurangnan kan balaog na sindaan mag-survive duman sa dilubyo na nagpara kan katawuhan sa kinaban. Huli na nga ni tagiraray, nagkasala ang tao. Sa paagi kan tipan na ito mga tugang, ipinahayag iraray kan mahal na Diyos ang sayang pagmangno asin duman nga ni sinabi niya, de ko na bugunawon, de ko na paparaon liwat ang tao sa ibabaw kan daga. Sa pakikipagtipan kan Diyos kay Abraham, ang simbolo ka ito, ipo ang pagturi, ang sirkonsisyon. Digdi sa pakikipagtipan kinuwe, ang naging simbolo itong hablundawani o ang rainbow. Pero natapos na naman po ito asin nawara itong pakikipagtipan ito. Sagkod na uminabot ang panahon ni Moises, ang bagong pakikipagtipan kan Diyos, na ipinahayag po ini duman sa Paskwa. Kaya nga ni po ining misteryo Paskwal na ini, gikan ini duman sa Paskwa, itong paglihis kan Diyos, kan gadanon niya ang mga inot na mga akian, mga panganay duman sa Ehipto, naroon duman tama pa ni istoryang yan. Asin duman, sa pakikipagtipan na ito kan mahal na Diyos, inot itinao niya kay Moises ang 10 tugon na magiging giraray pagirumdum kan pakikipagtipan na ini. Pero ang tunay na ekspresyon kan pagdusay kan Diyos kan pagliligtas niya, pakikipagtipan niya sa tao, ito pong karnero na inatang ginadan asin ang dugo ilinahid sa poste kan harong kan mga Israelita. Tanganing paglihis kan anghel, daining sisay man sa indang mga aki na panganay ang magagadan. Kundi itong mga panganay lang kan mga taga-Ehipto. Sa paglihis kan panahon, ini pong pakikipagtipan na ini, nawara giraray, asin naging masumbikal ang tao. Pero di kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Ipinangako niya sa paagi kan mga propetang nagsurunod, ki Isaías, ki Jeremias, ki Ezekiel, sabi niya, maabot ang panahon, dadaron ko, makikipagtipan ako sa kong banwaan. Itatao ko sa inda ang bagong tipan, asin mamidbidan ninda ako, asin ako ang sa indang magiging Diyos, sindaan sa kong magiging banwaan. Ini pong pangakong ininin mahal na Diyos sa sayang biniling banwaan, mauutob sa persona, asin sa buhay, sa pagtistigo ni Hesu Kristo na sa tong kagurangnan. Iyo po ini, ang ultimong pakikipagtipan, as na ipapahayag sa sato kan mahal na Diyos, asin ining pakikipagtipan na ini, day na nung ka mawawara, mapapara, o magagadan. Magigirumduman ta po sa huring pamanggi, ini po sa tuyang gumadadangog sa Huwebes Santo, sa pag kaon mintras na nagkakaraon ang mga apostoles asin si Jesus. Duman baba ako niya ang tinapay, asin sabi niya, ako anido ini, asin ka kana, ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Asin sa pagkuha niya kan kalis, sasabihon niya, ako anido ini, asin inuma, ini ang kalis nin sa kuyang dugo nin baago asin danay na tipan. Daing katapusan, napakikipagtipan kan Diyos sa to. Sa liwat, nakipagtipan ang Diyos sa tao. Pero ining pakikipagtipan ini, day na nung ka ini mapawara, day mapapara, day matatapos. Huli kan sakripisyong gigibuhon ni Jesus. Iyo po ini ang misteryo Paskwal. Considering nautob nangyari ini, ining misteryo Paskwal na ini, huli kan kasumbikalan ng tao. Kita man lang mismo ang tuminalikod sa Diyos. Itong pakikipagtipan niya sa sato, inot sa gabos kan tinaawan niya kita nin buhay, asin gabos sa karahayan duman sa hardin kan Eden, nawara ini, asin maski ngani, perang bisis siya nakipagtipan sa tao, day kita naging dayupot, day kita nagdanay, nalingawan ta siya, nagsamba kita sa mga Diyos-Diyosan, halaga day kita pinabayaan kan kagurangnan. And iyo po yan ang marahay na bareta.
Mabalik po ako, giraray ako sa Ebanghelyo ni Juan. Sarong pamuso pong versikulo, kapitulo sin versikulo, Juan 3, versikulo 16. Ano po? Namuta na gayo kan Diyos an sa iyang banwaan, an kinaban. Asin itinaon niya digdian sa iyang bugtong naaki. Bako tanganing kundi na ron ang kinaaban, kundi ini sa iyang iligtas, asin tawanin buhay. For God so loved the world that He gave us His only Son. Asin iyo po ini, ang misteryo Pascual na sa tuyang pinaghuhurup-hurupan ngunyan sa simanang ini. Considering, ini po na mga aldaw na ini na sa tuyang paghuhurup-hurupan, aldaw na inutob nin mahal na Diyos, ining bilog na simanang ini, sarong simana, sarong pagmanifestar nin, masasabi ta po na bagong paglalang. Naramduman po nindo na, sigun sa libro kan Henesis, kan linalang nin Diyos ang kinaaban, anum na aldaw niya ining ginibo. Siguro po masasabi ta na iyo ini, ang sarong simana man na mahihiling niya to sa mga aldaw na ini kan Simana Santa, na piguutob na nin mahal na Diyos ang bagong paglalang niya. Asin ini magkakaigwan ning kapanuan sa sakripisyo nin kagurangnan ni Jesucristo duman sa krus. Kaya sabi ko mga tugang, ini pong inot na parte kan sa tuwing pagkurupuro, reflection manungod kan misteryo Pascual. Misteryo ta, dipisil na dupon, dipisil niya itong sabuton. Kung minsan para sa iba, rarumon mga yan, mga bagay na yan, dipisil niyang mahiling masabutan, ta inot sa gabos, yaon pa manggiraray ang problema, natatabadiklo manggiraray ang kinaban, natatanag-iriwal manggiraray. Day nangangahulugan na ini, da ining kamugtakan itong misteryo Pascualin sa tong kagurangnan. Kaya kaipuhan po, tanganing masabutan ta ini, sabi nga ni kan sa tuyang Santo Papa si Pope Francis, mahiling kita sa krus ni Kristo. Itututuktaan sa tuyang mga mata, ang sa tuyang mga puso, ang sa tong bilog na atensyon sa simanang ini, sa krus nin sa tong kagurangnan. Kaya nga ni po, mahiobserbaran nito sa mga simbahan ko niyan, tinarahuban po itong mga estatwa. Saro lang ang maluwas dyan pag abot kayo ning katapusan kan simana. Yan, krus nin sa tong kagurangnan. Ta iyo inan magiging focus kan simanang ini. Diyan sa krus na iyan po, yaon diyan mauutob ang gabos na mga pagpagirumdum nin mahal na Diyos sa tuya, na kita padaba niya, daday kita pinababayaan, asin huli nga ni kining labi-labing pagkamot niyang ini sa sato, handa siyang idusayan sa iyang sadiri sa krus. Saro nga ni po yan na garong kababalaghan o kadipisilan na dipisilo na akuon kan mga tao na Diyos niya magsakit sa krus, magpagadan. Natangya taday niya na sa halimbawa tinudukan sa iyang muro asin nagpabulos nin dugo, kaya yang gibuon kan mahal na Diyos. Mahapot po siguro kamo kunata. Sa sakuya pong paghurup-hurup mga tugang, kaya ini inako ni Jesus, ining labi-labing pagsakit, sakripisyo, bako lang duman sa krus, kundi sa paghampak sa iya, pagkundinar sa iya kan sa diri niyang banwaan, itong pagtalikod kan sa iyang mga namumutan na disipulo, gabos ini pag-insulto, pagduhagi, pag-ulog-ulog, pagkulog, sinuntok siya, sinampaling siya, ginarabot sa iyang bigote, hinampak siya, pinapaasan siya ng krus, maski lanog ng marayan sa iyang hawak. Magigirumduman po nindo ang version ka ini kan pasyon na ini duman sa pelikula ni Mel Gibson, The Passion of Christ. Arog po kayo to, sabi nga ni kan banal niya itong Santo Papang si John Paul II, Saint John Paul II, kan madalan niya itong pelikulang ito, sabi niya, it is what it was. Arog niya ka ito, ang pagsakit nin sa tong kagurangnan. Kaya, sabi kita, nata, tagigibon ito ni Jesus. Nata, tangani pong ipahiling sa sato, na anuman na pagsakit na sa tong aagihan, inagihan niya una sa krus. Di kita makakasabi, na dai kitang inaagihan na kadipisilan, na dai ta mahihiling sa krus. Kaya po, ang simanang ini, imbitasyon para sa sato, hilingon ta ang krus nin sa tong kagurangnan. Pero, sabi ko nga ni po sa pagpuon, dai nagtatapos ang misteryong ini sa kagadanan sa krus. Matapos ini, ining simanang ini, sa Domingo, nin pagkabuhay liwat. Mabubuhay liwat si Jesus. Tanganing sabihon, bakong araw ka itong nakaaging panahon na itong mga maray na
tawo, itong mga mabuot, si Abraham, ang mga propeta, ang mga hadik ito, naging maray na mga tao sinda si Moises, gabos, pero nagkagaradan sinda. Arog man kaya si Jesus, dai. Magagadan siya totoo. Tanganing ipahiling siya sa to na inagihan niya talaga ang gabos na pwedeng agihanin sa rong tawo. Naugma siya, nadagit, naghibi, nakulugan, nagmundo, asin nagadan, siring sa sato gabos. Asin nabuhay sa liwat. Sarong bagay na dai magigibo kan tawo sa sadiri niyang kakayahan, asin disposisyon. Diyos lang ang makakataok ayan. Pero bako ining bagay basta na lang itinaw sa to kan Diyos. Iyo itinaw niya sa sato pero sa paagi nin sa iyang aking bugtong na naging arog sa sato. Tawong arog sa sato. Tanganing makapag-identify kita duman sa krus niyang ito. Sa iyang mga pagsakit asin kadipisilan. Tanganing masabit na bako lang ini pelikulang pigpapahiling kan Diyos na garo kitang masabi parakpakan nabuhay si Jesus liwat hali sa mga gadan. Binuhay niya liwatan sa iyang sadiri o nabuhay sa liwat hali sa mga gadan para sa sato. Tanganing anuman na experience niya to din kagadanan, physical man ini, moral o spiritual, aram ta na ini magtatapos kung kaibanan ta an sa tong kagurang na si Jesus. Dahil inigabos matapos sa bagong buhay sa pagkabuhay liwat. Iyo pini ang misteryo Pascual na paghuhurup-hurupan ta sa mga aldaw na ini kan Semana Santa. Pero mga tugang, dahil nga ni po ini misteryo, sabi ko nga ni, dipisil talagang ladupon, dipisil na maako na basta-basta. Ini mga aldaw man po ini mga tugang, igwan ng mga pigtatabang sa tuya na mga paamaagi, tanganing mas lalo niya itong maapresyar, siguro masabutan, asin maging tudok sa buot ta ang paglaog kan misteryong ini. Ano po ini? Iyo po ini ang ikaduang elemento kaning paghurup-hurup tang iningon niyan. Kadakol po na mga bagay, magpuon sa mga imahen, mga simbolo, mga sakramento na sa tuyang lalaogan sa mga aldaw na ini, na matabang sa to, tanganing masabutan ta ining misteryo na itinatao sa to nin mahal na Diyos para sa satong kaligtasan. Yaon na po dyan inot sa Domingo de Ramos, ito pong paglaog ni Jesus na matriunfo sa Jerusalem. Nakalunad siya sa sarong asno, sinabat siya kan mga tao, asin duman, pinahiling po duman na, karong sa pagpuon na pagpuon, huli ta, naging popular asin pamuso na si Jesus, huli kan man lain-lain na mga ginigibo niya, bago pa siya nagduman sa Jerusalem. Sa Galilea, sa Samaria, kung saan siya nagpredikar asin nagmisyon, kadakol siya mga ginibong karahayan, milagro, binuhay niya ang gadan, mga buta na kahiling, bungog na kadangog, maski ang dagat, pigpakalma niya, mga taong rinibo, pinakakanya, hadi lang sa 5 tinapay asin 2 sira. Ini po mga ngangalasan na bagay na ini, naging dahilan na maging famoso si Jesus. Asin gabos na tawo urog na kan semanang ini, iyo po ini paano ang semana kaining ining Pasko na inaapod, nagaandam po ining mga tao, mga Hudiyo, na pagabot kaining kapiestahan na ini, na urog kadakula, minatiripon sinda sa Jerusalem. Tanganing magsamba, magdulot ning atang, tanganing pabanalon, linigan sa inang mga sadiri para sa paggirumdum na ini. Arin, ano po ini pagigirumdum na ini? Itong pagligtas sa indakan kagurangnan duman sa Ehipto, na sinda naging talingkas na banwaan. As in, iyo po iman ini, ang sa tuyang pinaggigirumdum digdi sa panahon na ini nin Paskwa. Ngunyan, di malaog na po si Jesus sa Jerusalem, duman ipinahilingan sa iyang pagiging Mesiyas na pig-welcome kan mga tao. Naging popular na siyang waray, midbid na siya, may mga tao na hindi pa siya nahiling pero nadangugnan sa iyang mga maray na gibo. Malangani po, taday palang nahaloy, kanis sa storyng ini, binuhay niya sila sa ro. Duman sa Betania, sa ro pong lugar na harani ng maray sa Jerusalem. Kaya huli kay ning mga ngangalasan na ini, naging popular na maray si Jesus. Iyo po ini ang inot na dakulang selebrasyon na sa tuyang iinkwentrohon digday sa semanang ini. Kaya ang ladawan kay ining
mga tao na nagsasabat kay Jesus, nakapalman, nakalangkoy, nagbubuklad kan sa indang mga alikboy diyan sa saluk tanganing ipahayag lang na ining tawong ini banal, migrerespeto nindaan sa iyang pagdatong sa indang banwaan. Magayunon baga po na simbolo inin pag-ako kan banwa sa kagurangnan na maggigibo kan sa iyang misyon digdi. Pero totoo, dahil ninda na antisipar na ining misyon na ini matatapos sa kagadanan nin sa tong kagurangnan. Pero iyo po ini, an inot na mga imahin na mahihiling nyato sa simanang ini. Pagkatapos, dahil mahaloy, yaon na po dyan itong pagsilibrar takan huring pamanggi, na kung sain, sabi ko nga ni po kasubago, si Jesus kumakuaning tinapay asin arak, asin inibibindisyonan niya, sasabihin niya na inian sa kuyang hawak, inian sa kuyang dugo na iatang para sa saindo. Dugo nin bago asin danay natipan. Ini po sa giraray, pagirumdum ini, kay itong nangyari duman sa Ehipto. Kaya nga ni po ining kapiestahan na ini kan Paskwa, pagirumdum kay itong nangyari ito, nin pagliligtas. Kunsiring ining huring pamangging ini, manifestasyon, an inot na ekspresyon kan pagliligtas kan Diyos sa tao. Huli ka ining tinapay, asin arak, na sabi ni Jesus, hawak niya asin dugo, na ipapakakan asin ipapainom sa sato, magkakaigwa kita nin bagong buhay sa iya. Katalingkasan, nagsagiraray, na pwedeng makamtanin tao. Ipo ini, ang masunod na mga imahen, mga simbolo, mga ladawan na magtatabang sa sato. Pero sa giraray, kung patus kita nin kadakol na mga aktibidad sa Semana Santang ini, madidipisi lang kitang mag-purify, magsala kan mga tunay na mga bagay, mga imahen, mga tabang, tangani na ining espiritu kan Semana Santa, tunay niya itong malaugan. Iyo po nga ni ang rason ko natata, pigi-imbitaran mi kamo sa paagi kan inang simbahan po, sa paagi niya mo, na ilimitin niya to ang aktibidad, siring kan mga dati niya tong ginigibo, kan ordinaryo mga aldaw nin sa tong buhay. Tawan taning atensyon, ang sa tong sadiri na makapaghurop-hurop, magpundo, magmansay, magobserbar, maghiling. Huli nga ni po kan yaman kay ining misteryong ini. Di ita ini basta-basta madadakop. Ay, yun na yan, arod pala ka ng pagkagada ni Jesus. Iyo pa ng pagdusay kan sa iyang sadiri. Iyo pala nini ang pakikipagtimanin kagurangnan. Kundi, sa inya to ini mahihiling sa simbolo kan tinapay asin arak. Duman sa huring pamanggi. Ipapahiling niya to duman ay siniistorya sa sato sa huring pamanggi itong paghugas ni Jesus kan bitis kan sa iyang mga disipulo. Saro na naman po itong simbolo asin imahin kan kapakumbabaan na ginibo kan Diyos para sa sato. Diyos na mamurawayon, Diyos na daing katapusan, Diyos na pinagsasamba asin kinakatakutan kang gabos na mga potestad asin kapangyarihan sa bilog na kinaaban, sa bilog na linalang, nagduko, nagpakumbaba, asin naghugas kan bitis nin mga disipulo, siring na ginigibo nin sarong uripon. Gustong sabihin po, naging sarong uripon si Jesus. Ipinahiling niya ini. Tangani na ining halimbawa na ini, siring nagayo kan sinabi niya, ta si Pedro, kan nagrani na si Jesus sa iya, sabi ni Pedro, kagurangnan, day mo akong hugasan ng bitis ko, day mangyari yan. Taba ko akong maninigo na hugasan mo. Sabi ni Jesus kay Pedro, kung day ka magpahugas, kan sa imong bitis, day ka makikisumaro sa buhay ko. Ang sisay man na day mahugasan, kan sa kuyang mga kamot, day magiging maninigo na maging kabtang. Kaya nga ni sabi ni Pedro, sige po, bako lang bitis, kundi ang bilog kong lawas, hugasan mo. Pero sabi ni Jesus, bako, tama na ini, nalinigan ka na. Ang sisay man na nalinigan na magiging maninigo para sa sako. Pero sabi niya, kung ako na sa indong maestro asin kagurangnan, asin yan, ako iyan, minimid bindito yan. Kung ako maestro rindo asin kagurangnan, naghugas kan sa indong mga bitis, kamuman dapat hinanaw-hanawan.
itinutok do sa sato girarinin sa tong kagurangnan ang sarong importanteng aspeto kan buhay ning Kristiyano, ang buhay nin paglingkod. Kaya po magigirumduman ta ining nakalihis na panahon kan Kwaresma, inimbitaran po kita nin kaninang simbahan na bako lang po kita na mag-ayuno, mag-abstinensya, magpangadji, magkumpisal, kundi magtao nin tabang, magmangno sa pangangaipo kan sa tuyang mga tugang. Tugang na dukha, tugang na inaapi, tugang na nagmumundo. Bako po kaipuhan na antabang sa paagilang nin material na tabang, halimbawa kwarta o pagkaon. Ang pagunat ning kamot o paglingkod sa kapwa, manlain-lain ang ekspresyon. As in, yun po ini sa paagi kay ning simbolo nin paghugas kan bitis ni Jesus, pinapagirumdum kita na iyo man yan ang buhay nin sarong Kristiyano. Kita man dapat magpahanaw-hanawan, maglingkod sa kada saro, magpatinarabang tabang, magsuporta sa kagabatan na pinapaasan kan sa tong kapwa, defenderan ang mga maluluya, maging tingog kan mga daing tingog, asin iligtas sa kaoripnan nin anuman na kaoripnan, droga man ini, kasaalan man ini, usalang pagsabot, tabangan ang sa tong mga tugang na makabangon, asin maging talingkas. Parte iyan kan sa tuyang paghugas kan bitis kan sa tong kapwa. Iyo po iniyan simbolo. Asin pag-abot kan Biyernes Santo, kadakol po pang mga imahin an sa tuyang maengkwentro. Inot sa gabos po, tinatawang kita nin panahon na paghurup-hurupon itong mga 7 huring tataramon kan sa tong kagurangnan. Di ba may 7 palabras baga po kita itong huring ang 7 tataramon. Bago kita mag-prosesyon, bago kita magkaigwa kan liturhiyal na kaselebrasyon sa simbahan, pinapadangog sa tuya inigwen. Tangani po na madangog ta ang mga huring sasabiyon nin kagurangnan, asin duman ang mensahe na dapat natong madangog hali sa iya. Ekspresyon kan sa iyang labi-labing pagkamot. Asin po ano ang inot na sasabihin niya? Pagpatawad. Ama, patawada sinda, taday ninda araman sa indang ginigibo. Diyos na taong magpatawad, Diyos na daingani siya ning kasalan, kinundinar na kriminal, asin ngunya nakabayubay sa krus, nakabitay sa krus, nagsasakit, naghihingagdan, imbis na isiponan sa iyang sadiri, naisipan niya ang sa iyang kapwa, itong mga taong day nakasabot, nagkasala, asin nagpadusa sa iya. Ini po siguro, lalong-lalo itong mga lideres kan banwa, nani ba ito unduman, pigbabantayan siya na nagsasakit, nag-uugma na siya kinundinar, asin sa ngunyan, nakamati na sinda ni paguna ninda, tapos na sindang problema, ta si Jesus napasaway, paribok, asin nagigibonin kung ano-anong mga salang gibo kontra sa ley ni Moises, ngunyan, uyan na nakabitay sa krus kinukundinar. Sabi ni Jesus para sa sinda, patawada sinda ama, taday ninda araman sa indang ginigibo. Sin paguna ko po, mga tugang, bako lang po sinda itong mga leaders kan banwaan, bako lang itong mga taong naghampak kasi nagpapako sa ng mga soldadong Romano na dayaman ining aram kung ano talaga ang kahulugan pangyayaring ito. Nag-utob lang sinda kan tugon ni Pilato na sige, ipagadanan niyan ta, yan ang kagustuhan kan mga Hudiyo, ipako na nilo sa krus. Following order, sabi nga niya, trabaho lang. Pero naging instrumento man sinda. Pero sa satuya mga tugang ang nagsasabing araw kayan, trabaho lang ini. Nakakagibo ka ning sala. Anong maginibo ko? Trabaho ini. Sabi ning kagurangnan, sa sayang ama, patawada sinda, dahil ninda araman sa indang ginigibo. Pero bako lang po gabos na nagkasala duman, daing labot o daing pakaaram, taday ninda araman sa indang ginigibo. May saro po duman na nagsabi, dahi mo siya pagkundinaron, taday siyang sala. Kasi nagrani siya, nagtaram siya kay Jesus, Jesus, girum dumaman ako, kung ituong ka na sa saimong kahadian. Ito pong marhay na maparabon. Duman sa krus na ito mismo, duman sa sitwasyon na ito na kung saan kadakla ng mga tao nag-uulog-ulog kay Jesus,
nagbabantay, mga miron nga arog sa tuya kun minsan kung sa'y nagbabaradilan, iyo man ang tiripo ng mga tao, gustang mag-absorbar, naliligawan ang peligro na pwedeng kamugtang kanina. Totoo, ito duman, dahil sinang peligro ta, uto na duman nakapako na sa krus ang mga kriminal. Gusto nindang magdalan, magorgulyo, sagod sa ini magakuyan, magsasakit, anong oras ini magagadan, ang garog-arog kaya. Asin pinag-ulog-ulog pa nga ninda. Pero saro duman sa inda, kan mahiling na siya nagkasala, asin ining tawong sa atubangan niya, nakabitay man sa krus arog sa iya, nagsulsul, asin nagbalik sa kagurangan. Asin ang balaog duman mismo, nakamtan niya. Tinataraman ta ka, ngunyan mismo, makakaibanan ta ka sa paraiso. Asin nahiling ni Jesus ang sa iyang ina, asin ang sa iyang padamang disipulo. Sinabi niya, babae, uyan sa imong aki, sa disipulo, uyan sa imong ina. Ining kargar niya. Matatapos na ang sa iyang buhay, digdi sa kinaban, iwawalat niya ang sa iyang ina sa maray na kamugtakan. Asin ang disipulo, igwaning magmamangno asin mag-aataman. Ang sa iya mismong ina, si Santa Maria. Ang pagpadaba ni Jesus, duman man sa iyang mga namumuktan. Itong disipulo na representante kay itong iba pa na maski nga ni nagdurulag, aram ni Jesus na pag-abot kan panahon, mabalik ito asin mamimidbidan ang sayang kamurawayan. Tataramonin pagranga, tataramonin pagkamuot, uyaan sa imong aki, uyaan sa imong ina. Pero sa satuya, ang nakakamati kay ining kagayunan kan tataramo na ini, sarong tao nagsasakit, naghihingagdan, nakakaisip pa na magmangno para sa karahayan kan iba. Pero tao man si Jesus. Tao man siya. Asin sa puntong ito mga tugang, siguro mati niya ng maray ang pagsakit. Aram ta na po kung siguro na pagbasa-basa ta na kung paano ang pagsakit nin sarong tawong nakapako sa krus. Ito na sa nganing ipako ka o matudo kaning dagom, kasubago lang po, may pigtatahi ako sa kuya, duman sa kuyang kwarto. Tsaka hihidali ko dahil taaram ko na mapuuna ining kuya nini sa ang paghurup-hurup ko, napasipara ko na sudagom na itudo ko sa kuyang muro. Malaniton. Pero ito pa kayang ipako ansay mo makamot asin biti sa krus. Asin bako lang po yan. Hinampak na si Jesus. Lanug ng marian sa iyang hawak, paraknitan sa iyang laman. Sabi nga ni Pukan iba, sa iyang, itong mga entrails niya, itong mga yaon sa laman loob niya, nagruluwas na iba dahil paraknitan sa iyang laman. Sabi nga ni po, para sa ibang iya din, ito nakaabot sa Kalbaryo, na dismayo na o nagadana dahil kan pagsakit. Alagad, labi-labi itong pagsakit na ito na inako ni Jesus para sa sato ngani. Iyo ini ang misteryo na sa tuyang pinaghurup-hurupan. Pero huli tatawo si Jesus na matian niya man ang lanit, ang sakit, asin ang kulog, kapungawan kan sarong tawong nakabitay sa krus. Kaya siya nag-agrangay, Diyos ko, ta daw, ta pinabayaan mo ako. Bako lang po ito pag-utob kening hali sa salmo, nagarubagang so ritual na pigsasabi niya dahil manggagagdad siya. Kundi namatian niya talaga. Ikaman, kita man, labi-labing pagsakit ito. Pero nahiling po nindo, ang inot na tataramo niya duman sa krus para sa iba. Sakalang nahiling niya itong pangangaipon niya. Ininot niya ngunaan sa iyang kapwa. For God so loved the world that He gave us His only Son. Iyo po ini ang pagkamot kan Diyos sa to. Iinuto niya kita. Bago siya. Pero ining pagtaram na ini ni Jesus, bako lang po itong nagtawo man siya kaya nagsakit siya. Tingog ini kan tawog nag-aagrangay sa kagurangnan. Tingog ini kay itong propeta, kay itong salmista na nagsurat kay ini kan inot na panahon. Ta siya nagsasakit. Namamatian niya itong kamunduan na garong dae ang Diyos, dae nagtatabang sa iya. Ginamit ini ni Jesus, tanganing ipasabot sa sato na arog kay niyan sa itong kamugtakan. Kung minsan, garong daing Diyos, garong nalingawan niya kita.
As in, okay lang sa Diyos na mag-agrangay kita. Iyo po ini ang pigsasabi ni Jesus. Kung minsan nabutan ng mga sa kagurangnan, taday man nagdadangog. Habutan ng magrani sa kagurangnan, tagarong siya bungog. Garong na man nagsisimbag, ta may iba pa siyang pigaatuman. Kaya, nadidisganar kita, nagsasawa, nahabutan ng mga G. Sabi ni Jesus dai, isuriyaw mo, asin madangog siya. Asin, ito po, sa mga ultimo niyang tataramon, natapos na, napapaha ako. Yan. Mga manifestasyon po kan, garong idinusay niya na sa iyang sadil. Papatapos na siyang misyon, sagkod na sabihin niya, sa mo mga kamot, Ama, idinudusay ko ang sa kong kalag. Asin matatapos ang siyang buhay. Mga importante pong tataramon ini mga tugang, magayuno ng mga tataramon, 7 huring tataramon, sigun sa tradisyon kan simbahan. Tangani lang po na, ining mga tataramon ini, tataramon taman, kung kita nakikihuron sa mahal na Diyos. Biyernes Santo. Magagadan ang Diyos para sa sato. Ulitan, namumutan niya kita. Maloob po kita, pagkatapos kay ning City Palabras, ani ba sa to, mapartisipar duman sa pagsambakan krus. Sinyo po ini daing misa sa aldaw na ini kan Biyernes, ninhulita, gusto talang kong taon ang galang ang pagkagadan kan Diyos. Kaya ining misa ang simbahan sa aldaw na ini. Igwa kita nin pagsamba sa krus, asin pagbasa kan mga tataramon, hali sa banal na kasuratan, asin pagpakumunyon. Pero bako ining misa. Sindigdi po, papagirumdumon giraray kita kan istorya, kan pagkamotin mahal na Diyos sa paagi kan mga tataramon, kan mga propeta, si Isaías, si Ezekiel, si Jeremiah, si Daniel, asin ang Ebanghelyo ni San Juan, ang pinakahalaba, asin patos nin paghurupuro. Iyo po ini ang Ebanghelyo na binabasa ta kada Biyernes Santo, ang Ebanghelyo ni San Juan. Iyo po ini ang sabi ko na ining mga aldaw na ini, patos nin simbolismo, nin mga imahines. Matapos pangani po ini sa prosesyon, asin ini po sarong bagay man na nagtatabang sa sato, tangani mang paspararom tapa, an istoryang ininin pagsakit kan kagurangnan. Digdi po sa prosesyon, na kung saan iriba ang mga santos, asin itong mga manlain-lain na kabtang kan pagsentensya kay Jesus, paghampak sa iya, ang ibang dyan, igwa din mga itong mga imahin manugod sa itong sa Etseomo, itong paghampak sa iya, and iba nga ni yaon si Judas na pighadukan siya garong araw kayan yaon pwedeng ni mga kabtang inikan so pagsentensya sin pagpasirig ni Jesus sa krus. Asin itong mga santo, si San Pedro, si San Juan, si Veronica, si Magdalena, iyo po ini santa mga araw kani. Tangani pong mahiling taman duman sa mga santang ini. Bako itong ay magayuno na sa iyang bado, ay kulang ining burak na samno, ay nagkikimat-kimat ang ilaw, o nataido tagadana itong mga kuyan. Garong araw kani. Bako po ito, ini yung mga tabang tangani na mapaghurup-hurupan ta. Ining mga taong ini, naging kapdang ini kan istorya, kan pagsakit asin pagkagada ni Jesus. Ano kay aso na mamatian nila, kan momentong ito? Kung kita ang nakatindog duman, ano man kaya ang namatian ta? Kaibanan kay kita sa mga nag-ulog-ulog, o kaibanan kita kay ni mga disipulo na nagdanay, naging dayupot, maski nga ni binugtak nindaan sa indang sadiri sa peligro, ta pwede man sinang aristaron, asin ipako man sa krus. Nata ta suminabay sinda, nagsabay man kita sa prosesyon, para sa ano? Para magdalan, para mag-ulog-ulog, asin hello, kan. Nagpo-prosesyon kita, anong daradarata? Cellphone o kandila? Daradarata ang pamibi o ang pakipag-istorya sa satong barkada. Nata ta nag-iiba kita. Prosesyon po ini mga tugang natabang, tangani na padagos niya itong mapaghurup-hurupan, ining misteryong ini, kan pagkagadanin sa itong kagurangnan. Por lo menos, sagkod sa aldaw na ini, an sa iyang kagadanan. Pero sa liwat, day po matapos digdi. Igwa kita nin sarong aldaw nin pahingalo, an Sabado di Gloria, pig-apod ta, pahingalo. Kaya lang po, yung nga ni Kunmisan, dahil tapos na sa Biyernes Santo, tapos naman sa Semana Santa para sa iba, daralaga na sa dagat, nag-Korea na sa mall, giraray, balik na giraray. Anong nangyari? Sabi ko nga ni po minsan,
Yan ang problema sa mga araw kini. Napagsagod lang kitang Biyernes Santo, ang Semana Santa ta. Biyernes Santo man pirmi, ang buhay ta. Data na mamatian, data na hakalat ang pagkabuhay liwatin sa tong kagurangnan. Na iyo ang pinaka-highlight kan Semanang ini. Kaya, banggikan Sabado Santo, iyo po ini ang mga special na mga imahen, mga simbolo, mga images na gagamiton ta, tangani na ipahayag ining mas dakulang misteryo kan pagkabuhay liwat kan tawong nagadan na ipinako sa krus linubong asin ngunyan nabuhay liwat. Yaon na po dyan itong Bihilya Pascual na inaapunta. Itong pagsindi, pagsulo kay ning Sirio Pascual sarong dakulang kandila kay puan dakula po ini sa bilog na 50 aldaw pakatapos kay ining Semana Santa itong Easter season yaon digdi ibubugtak ining kandilang ini, papalaadon ini sa gabos na liturya kan simbahan, tanganing pagirumdumon kita, itong ipinako sa krus, iyo ini ngunyan kandila na naglalaad, ilaw nin kinaban, dinaog ang kagadanan, dinaog ang kadikluman, dinaog ang kasalan. Iyo ini si Jesus na nabuhay liwat sa mga gadan. Huli taday kita ning mas konkretong paagi tanganing patunayan ta na ini si Jesus na buhay liwat, maski nga ni itong lulubngan, dahil pwedeng masabi na, prueba ito na nabuhay liwat si Jesus. Anong prueba? Tamiling daing laog, nabuhay na siya liwat. Dahil bako po ito, dahil ito nagpapatunay. Simbolo, pagirumdum, tanda. Iyo, dahil na siya duman. Sabi kan mga soldados, basta na lang da nagliwanag, kung ano man. Sabi kan mga Pariseo, hinabas, sulawas, kaya ang magsabi na buhay liwat. Pero sa mga disipulo na naka-enkwentro kay Jesus, magpun ki Maria Magdalena, itong mga babae nagduman sa lulubngan, itong mga apostoles na pigpahayagan ni Jesus, itong duwang disipulo pasiring sa Emmaus, itong duwang lalaki naglalakaw parayo sa Jerusalem, maingkwentro ninda ang nabuhay liwat na kagurangnan. Pero po, dai kita ning pangaputan kay ni, kundi mga simbolo, imahin, kandila, tubig. Mabindisyon kita ning tubig niya. Simbolo ini, inot po kan kagadanan. Dahil ta sa pagdakit sa dagat na pula kan mga kan mga Israelita, duman ginadaninda itong sa inang pagkauripon, asin nakahaawasinda pakabalyo duman sa bagong buhay. Iyo man po ini arog kan bunyag. Kaya nga ni po iyan, kung minsan igwaning selebrasyon ng pagbunyag, usually adult baptism, sa pagselebrar kan Bihilya Pascual na ini. Ninulita, selebrasyon ini ni bagong buhay. Iyo ini ang bagong paglalang. Iyo na ini ang bagong creation. Kaya po, yaon magamit kita nin tubig, pagirumdum sa sato, na iyo ini ang simbolo nin pag-aawas ta sa kaoripnan nin kasalan asin nin kagadanan. Hallelujah! Ang awit niya to sa aldaw na ini. Yaon po dyan ang iba pang mga rito o ang selebrasyon, arukan susalubong, ang pagselebrar kan kuyan mga ano nga rin kini itong manlain-lain na kapag pahayag kan pagkabuhay liwatin kagurangnan. Yaon na po yan digdi sa Domingo de Resurrection o ang pagkabuhay liwat. Sa ngunyan po, nagtatapos ini yung Semana Santang digdi. Asin, huli nga ni kini, sinasabi ta po digdi na nasa satuya na ang pag-ako kung ano ang mensaheng naresibita sa mga aldaw na ini. Asin po yan ang ikatulong kabdangkan sa itong paghurup-hurup ngunyan. Ini po gabos na hururunan ta pinaghurup-hurupan ta ngunyan. Dahil po inining kahulugan kung sagud lang ini sa itong isip, magsabot kita, nahiling ta itong mga kuyan, prosesyon, ladawan, kung ano-anong mga imahinis dyan. Sagud na daita ini nahihiling sa satuyang buhay. Da ining kamugtakan ining Semana Santang ini. Kasi diyo po ini ang ikatulong magayo na mapagtawan taning atensyon sa ini minalaog sa buhay ko ngunyan. Ano ang Semana Santa na sa kong kinamumugtakan? Ano ang mga pagsakit kasin kadipisilan na sa tuyang inaagihan? Bilang individual, bilang pamilya, bilang banwaan, bilang kinaban. Kawaranin paglaom dahil ta pirmi ka na sa nang de nakakadeng trabaho, ansay mo mga paghinguwa, de nagre-resulta sa marhay. Sisikwal ka, o pigduduhagi ka sa imong kapwa.
may pagkabaranga, pag-iriwal sa harong, pigagamit ka kan sa imong kapwa, nakakamati ka nin pagdusta kan sa imong dignidad, piga-akusar ka sa salang paagi, kinulugan ka sa physical as in moral na paagi, na-experience niya to ang pagkabaranga sa buhay politikal, sa buhay sa ekonomiya, grabe ang pagtios, may mga giras kinaban. Iyo po ini ang mga pigaagian tang katotohan. Paano ta mahihiling ang Semana Santa o ang mensahe kan Semana Santa? Ang mensahe kaning misteryo Pascualin sa tong kagurangnan. Sain ko mahihiling ining pagdusay kan Diyos para sa sako na nagsakit, tangani lang ako guminawa. Kung sa ngunyan sige-sige ang pagsakit na nahimamatian ko sa sakong buhay, mahalaga kaya o makahulugan ang Semana Santa para sa sako. Sa sakuya man ang paghinguwa na maging makahulugan, magkaigwa, ninbunga ang sakuyang mga pagpagal. Ini kaya nahiling ko sa krus ni Kristo? Kung si Jesus nakabitay duman sa krus as nagadan, nagarong daing kamugtakan so gabos niyang pagpagal. Maski ang sa iyang mga disipulos, binayaan siya, tinalikudan. Nagkapiralang ang nagdanay duman sa pamitisan kan krus niya. Ano ang mensahe kani kung namamatian ko ang siring na pagnigar, pagpasipara o paglingaw kan sa kong mga namumutan? Ang tinapay asin arak na itinao ni Jesus sa sato, na magiging pinakatanda asin simbolo kan sa iyang danay na presensya sa tong kinaban. Ano ang relasyon ko digdi? Nagsisimba ako? Nagkukumunyon ako? Ano ang klase kan tratamiento ko, ang pakikipag relasyon ko digdi sa sakramentong ini? Pig-appreciate ko daw itong bunyag na sa kuyang inako, pirang taon ang nakaagi, de ko na nga ni marumduman, o day mo aram dahil ta sa dayuton ka, pasiguro ka ni kabinunyagan. Kadaklan sa sato, arog po kaya. Pero iyo po ini mga tugang angabos na mga manlain-lain na mga imahines, mga katotohan, na parte kan sa tuyang pagka-Kristiyano, kan sa tuyang buhay ngunyan, na nagtatabang o tinatabangan na urog niya itong masabutan, huli kan Semana Santa. Sa saarual daw na sitong pagkabuhay, paano ta po nahiling ining panggana ni Jesus sa iyang krus? Sa tahaw kan sa tuyang mga pagduwa-duwa, sa tahaw kan sa tuyang mga kakulangan, dahil nga nita ang kinaba niya to garong pirmi na sa nang nasa katikapuhan, ang sa tuyang buhay pirmi na sa nang pantos ning utang. Paano niya to nahihiling ining Semana Santang ini? Mga tugang, sa pagtatapos po kani paghurup-hurup na ini, ang kamautan ko lang po asin pamibi na sa liwat tawan taning oportunidad na sa tuyang sadiri na maghurup-hurup siring sa maninigo. Tawan tanin panahon sa tuyang mga sadiri na dangugon na maray ang tataramon nin Diyos sa mga eskriptura na sa tuyang binabasa o nadadangog, lalong-lalo na sa liturya kan simbahan. Lugod sa laugan mga aldaw na ini mga tugang, tawan tanin oportunidad na itong pagsakit, itong pagdusay ni Jesus kan sa iyang buhay, magpuon pa na itao niya ini hali duman sa iyang kamurawayan, asin ako niya ang sa tuyang pagkatawo, sagkod na siya ilubong asin mabuhay liwat. Lugod, mahiling tamang po ini, itong kasaysayan na ininin pagliligtas na sa tuya man namamatian na nangyayari sa tuyang buhay. Bako pong kompleto ang istorya nin pagliligtas sa satong kagurangnan, sa kada saro sa sato. Iyo po yan ang totoo. Siguro masasabi ta na kita ilinigtas na nin sa tong kagurangnan. We have been redeemed dahil ta idinusay niya naan sa iyang sadiri sa krus. Nagada na siya asin nabuhay liwat.
So itong panggana niya mga tugang, panggana niya to. Pero ang kada saro sa sato dapat magpartisipar sa kaligtasan na bunga kan pagliligtas na ni, kan pagtubos nin sa tong kagurangnan sa sato. Totoo tinubos niya na kita, pero nasa satuya man kung mapartisipar kita sa pagtubos na ini, asin ang satuyang buhay maging maninigo sa pagtubos na ini, na iyuan madara sa to sa kaligtasan. Kaya duwang bagay po yan mga tugang. Iyo, tinubos na kita ni Jesus. Niligtas niya na kita, hulikan sa iyang sakripisyo sa krus. Pero ang personal na kaligtasan na dapat mangyayari lamang ini sa partisipasyon in kada saro sa sato. Bako po sa pribadong paagi, ang satong relihiyon bakong pribadong bagay between you and God alone, between and my God. Bako po yan. Ang satuyang pagtubod nasa konteksto kan komunidad na inaapod ng simbahan. Kaya sa kada pagpartisiparta, dyan man kita nagkakaiguan ng tsansa nin kaligtasan na mapapakinabangan nin kada saro sa sato. Asin ang kaligtasan na ini, bako lang para sa sako, kundi man para sa sakuyang mga kapwa na maaapektaran, makikinabang, asin maliligtas man hulikan sa kong halimbawa sa arwal daw kong pagkabuhay. Bendisyonan lugod kita nin mahal na Diyos mga tugang, asin ang kaugmahan kan pagkabuhay liwatin sa tong kagurangnan sa tuyang makamtan pagtapos kan Semana Santang ini. Bendisyonan po kita sa ngaran ka nama asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Sa indung nadangog ang Lenten Reflection, digdi sa DZGB. Salamat sa indung pagantabay. PBN Broadcasting Network Incorporated,